Hola, hola, Salita Verde. Buen día, buen miércoles para todos. Hoy les traje un juego que es con el sonido de los animales. El juego es así. Yo les voy a hacer unos sonidos de los animales y ustedes tienen que adivinar a qué animal pertenece ese sonido. Comenzamos. El sonido del primer animal es así. ¡Au! ¡Au! A pensar, ¿qué animal es? Muy bien, es un lobo. El sonido del segundo animal es así. Mu, mu. ¿Qué animal será ese? Muy bien, es una vaca. Muy bien que adivinaron el sonido de estos animales. Ahora quiero escuchar a alguno de ustedes realizar el sonido de algún animal y entre todos los compañeros vamos a adivinar el sonido del animal que realizaron. Así que vamos a esperar esos audios realizando el sonido.